Үгүс дьон боппуруоһу ыйытар боппуруоһа баанньык Аммаҕа хаһан үлэлиирий диэн. Дьэ, баанньык боппуруоһа. Баанньык боппуруоһа кырдьык быйыл олус элбэхтэ таарылынна диэн бэлиэтиэххэ наада. Уонна күн бүгүн бу баанньык үлэлээбэккэ турар. Тоҕо үлэлээбэккэ турар диэн бастатан туран ол биричиинэтин ааттыахха наада диэн саныыбын. Баанньыкпыт паровой котелун оборудованиета качельнай хочуолунайа бу сайын умайа дьонун оборудованиета бэйэтэ оһоҕо олуһун диэн эргэрэн ити хочуолунай барыта күн бүгүн көтүллэн турар. Мук-коммунсервис көрүүтүгэр-истиитигэр сылдьар ити баанньыкпыт билигин күн бүгүн бу маны аҥаттан оҥорон чөлүгэр түһэрэн саҥа оборудованиены аҕалар наадаттан Газгольдер диэн автономные газы АГС диэн тэрилтэ баар диэбит. Биһиэхэ манна баар кэлэн билиһдьибиттэр эмиэ хас да ыал холбонон олорор. Кинилэр өҥөлөрүн туһананнар Газгольдер туруораннар дьиэлэригэр гааһынан ылыта астана сылдьаллар, гаражтарын ылытаннар. Кинилэри кытта договор баттаһаннар эмиэ инник Газгольдер аҕалан баанньык таһыгар оҥоруохтаахтар. Дьэ уонна контейнер атыылаһан олороллор, күн бүгүн уже бу контейнердарын утепляйдаан олороллор. Ол контейнер иһигэр бу газовай оборудованиены, газовай паровой оһох аҕаланнар барытын холбуохтаахтар. Бу эрдэ күһүн Дуогабардаспыттарын октябрь ыйга аҕалыахтаахтарын кэккэ биричиинэнэн ити санкциянан иһин буолуо диэн эрэйэммин билбэм. Бу оборудованиетын кэлиитин боппуруоһа тардыллан хаалла атахтанан. Но бу ааспыт бу ааспыт буолар буолла. Сэтинньи ый бүтүүтэ бу нэдиэлэҕэ буквально аҕаллыбыт Дьокуускайга оборудование барыта кэллэ диэн эрийэн үөрдэн олороллор биһигини. Уонна суолбут арылынна даҕаны, өрүспүт суола арылынна даҕаны бу оборудованиены барытын манна миэстэтигэр таһааран, мантан кыһын барытын монтажтаан, хаҥан дьылга дылы үлэлэтиэхпин баҕарабын. Дьэ, үлэлиирэ буолар диэн баҕарабыт, баанньыкпыт киһи барыта кэтэһэр, күүтэр. Ол сүрүн кыһалҕа курдук буоллаҕыт биир баанньык ити. Салгыы вопросуга баран иһэҕин. Дорооболорун, элбэх оҕолоохпутунан сир учаастагы ыларга заявление биэрбиппит хас да сыл ааста. Уочараппытын сыл аайы ыйытабын, кэлиҥҥи сылларга уочарат хамсаабат. Оҕолорбут оскуоланы бүтэрэн бараллара кэллэ, Быйыл учаастак ылар уочарат хайастай, аккаастанар буоллахпытына харчынан ыларга туох докумуон нааданый, ипотеканы төлүүргэ туттуохпутун сөп. Бу кэлэр сылга бэриллэр буоллаҕына Аммаҕа хайа диэки бэриллэрий сир учаастагын ыппыттар. Так, дьэ ити чахчы биир эмиэ олус сытыытык турар боппуруос биһиэхэ Амма улууһугар күн бүгүн элбээн-элбээн, эбиллэн-эбиллэн 501 ыал элбэх оҕолоох ыал уочарат уочаракка киирэн олороллор. Бу көҕүрүөн оннугар чахчы кылгата элбии турар бу туһунан Ол эмиэ үчүгэй буолбат да биллэрэ. Эбиллэрэ эмиэ үчүгэй, конечно, но ону кытта учаастакка потребность улаатан иһэр буолар биллэн туран, ол аата ол потребность сатаан хааччыйбакка олорбут биһи. Ол ону хааччыйар наадаттан дьэ туох үлэтэ барарый? Тоҕо бу маннык буолла диэн бастатан туран эппиэттиэххэ наада. Тоҕо диэтэр биһиэхэ Аммабыт нэһилиэгэр 2018 сыллаахтан саҕалаан генплаҥҥа уларытыы киллэри киллэриитин үлэтэ бара турар. Күн бүгүн ол үлэтэ дьэ түмүктэнэн, публичное слушание бу күһүн ыытыллыбыта дьон сэргэнигэр. Дьэ, хаҥа генпламмыт бигэргэнэн, Муона алааһыгар хаҥа участоктар уже уруһуйдана, онно түҥэтиллиэхтээхтэр. Ити түҥэтиитин үлэтэ бу сотору кэминэн саҕаланара буолуо, кэлэр сыл хаҥатыгар. Итиннэ биэһин кэриҥэ учаастак түҥэтиллиэхтээх, бу 500 испииһэктээх ыаллартан. Биллэн туран, испииһэк бэрээдэгинэн ким урут турбутунан ол оннук ылыахтара. Онтон хаалбыт дьэ бу иһин биир сүүстэн тахса ыалларбытын кэнники бу чапчылҕан Анараа өттүгэр саҥа агломерация ити бааһына диэки Бөтүн диэки барыыга бааһыналаах дьыбыттар үөһээ өттүгэр. Ол онно саҥа агломерация, то есть саҥа квартал эмиэ генплаҥҥа былааннаан былааннааммыт инфраструктуратын иһин ити суолун, уотун хааччыйарбытыгар агломерация диэн хайаан да статустаныахтаах саҥа квартал диэн. Ол статустаннаҕына ити Дальневосточный федеральный араас таһымнаах программаларга кыттаммыт ити суолун, уотун хааччыйыыга кыттыахпытын сөп. Дьэ бу хаалбыт ыаллары барытын онно түҥэтиэхпитин сөп диэн былааннаан олоробут. Чапчылҕан Чапчылҕан территориятыгар территориятыгар аннара. Саҥа тутулла турар водопровод уу станцията Амма нэһилиэгин ыраас уунан хааччыйар дуо диэбиттэр. Ото именно Амма нэһилиэгин дьонун-сэргэтин хааччыйар инниттэн уунан ыраас уунан хааччыйар инниттэн ити станция тутулла турдаҕа диэбиттэр. Быйыл бастакы этабын үлэтэ түмүктэниэхтээх, бастакы этабыгар туох киирэрий диэн вопрос. Бастакы этабыгар ити Амма эбэбититтэн уутун хачайдыыр станция, насоснай уутун ситимэ, водочистное сооружение адылы, водочистное сооружениета, кочевная уонна стадион кочевнайга дылы уу ситимэ тардыллар. Алхыы иккис этап олоххо киирдэҕинэ дьэ бу ыалларга хас биирдии хочуолунайга, хас биирдии ыалга быһылаас ситимигэр холбонон олорор ыалларга бэлиэтээн этиэххэ наада уу ситимэ тардыллыытын үлэтэ киирээччи иккис этапка. Дьэ бу иккис этаппыт үлэтин былаана күн бүгүн чопчу баччаҕа аһаҕаланар диэн этэр кыах суох эмиэ хомойуох иһин тоҕо диэтэр күн бүгүн үбэ-харчыта источнига быһаарыллыбатах. Икки үстэн тахха мөлүйүөннээх суумалаах этэ ити 2021 сыллаах сыанатынан ол ону халхыы үлэлэтэрбитигэр бу түгэнинэн туһанаммын Амма нэһилиэгин олохтоохторун барыгытын бу правительство отчетугар эмиэ ити боппуруоһу баһаалыста таарыйан этэргитигэр көрдөһөбүт. Тоҕо этэ биллэн туран бу нэһилиэнньэ өттүттэн итинник боппуруос киирдэҕинэ боппуруос олоххо киирэрин тэтимэ лаппа түргээтиир. Бары билэбит дии. Ол иһин ити боппуруоһу хайаан да таарыйыаххытын наада. Уонна инники сылларга бу үбүлээһини источнигын быһаардахпытына хайаан даҕаны эмиэ сотору кэминэн түмүктээн олоххо киллэриэхпитин баҕарабын. Үчүгэй буолуоннукпут да кыһыннары-сайыннары Конечно, сүрүн ыраас уунан хааччыллар сүрүн сыала-соруга хас биирдии ыалга бу кранынан олох ыраастаныллыбыт уу кэлиэхтээх. Чаһылгы социальнай объектарга киириэхэйин, социальнай объектарга тутуллар биһиэхэ аһамай бу эмиэ улууспут сайдыытын көрдөрөллөр. Манна маннык диэн вопрос бар. Так, Кэнчээри саҥа уһуйаана хаһан уонна ханна тутулларый? Кэнчээри саҥа уһуйаана республиканскай развитие образования диэн программаҕа киирэн олорор уопсай республика уочаратыгар 26 сыллаахха диэн былааҥҥа турар, тутутун хаалланаана сыла. Уонна ханна диир буоллахха ити Муона алааһыгар саҥа лицей тутулла турар диэбитэ киирээһиҥҥэ. Ол таһыгар тутуохпут диэн былааннаах олоробут. Итиннэ араас бу эмиэ ыйыппыттар. Саҥа лицей үлэтэ тоҕо тохтоото даа диэннэр, эргэ лицей зданиета ханнык тэрилтэҕэ бэриллэрий? Саҥа лицей үлэтэ тохтоото. Биллэр причинанан кыһыммыт кэллэ, билигин тутуу үлэтэ ыытыллыбат. Быйыл буоллаҕына былааннаабыт былааммытын толорботубут, хомойуох иһин. Быйыл көндөйө түмүктэнэн сылааска холбонон, кыһыннары дьэ иһинээҕи отделкатын үлэтэ барара былааннаммыта. Но биһиэхэ ити былырыын сваятын түһэрэр түһэрээччэр кэмитиэр сирбит уулааҕа, ириэнэҕэ биллэн таххыбыта. Ол онтон сылтаан сирбитин тоҥоруохха наадатын үлэтин ыытар кыһалҕа тирээн кэлбитигэр ол үлэтэ барбыта. СОУ диэн охлаждающай трубкалар турбуттара 110 штука. Уонна бу саас хойут баҕайы дьэ температурабыт бу нагрузка биэрэри көҥүллээн халкы үлэ үлэ барар кыахтаммыппыт. Ол иһин ити хойутааһын буолла. Соглашениебыт условиятынан эһиил сыл бүтүүтэ эмиэ бу объекпыт үлэҕэ киириэхтээх. Бүгүн бүгүҥҥү туругунан көрдөххө, биллэн туран сүрдээх уустук итини олоххо киллэрэр. Эһиил биир сыл иһигэр полностью отделкалаан үлэҕэ киллэрэр. Но иһин биир онно туһаайан үлэни-хамнаһы ыытаммыт, хайаан даҕаны эһиил сыл бүтүүтэ бүтэриэхтээхпит диэн. Онтон эргэ лицейбит дьаһаҥа лицейгэ көстөҕүнэ Вопрос иһин биир биллэн туран аҕа баһылыкпыт көрүүтүгэр сылдьар. Кини хайдах быһаардаҕына, ким киирэрин киирэрин бэйэтэ быһаардаҕына биирдэ биллиэҕэ диэн этиэххин. Эмиэ социальнай объекка быйыл оттон Абаҕа нэһилиэгэр саҥа оскуола тута киириэхтээх. Бу аны хаһан үөрүүлээх аһыллыыта буоларый диэн ыйыппыттар. Оскуола уһуйаан Абаҕабытыгар быйыл үлэҕэ киириэхтээх диэн былааннаабыппыт. Ол чэрчитинэн контракт тутуутун үлэтэ быйыл түмүктэниэҕэ, но бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ буквально биир ити аҥардас тутуутун эрэ буолбакка, тутуутун кытта туттар тэриллэрин, мебеллэрин, оборудованиетын барытын хааччыйыахтаахтар. Дьэ, ол барыта кэллэҕинэ үлэ түмүктэнэн объегы арыйар кыахтаныахпыт. Ону биир поставщикпыт хас биирдии оборудование кэлиитигэр контракт түһэрсиллэн, бу күһүҥҥэттэн уже бэлэмнэнии үлэтэ быйыл сыл бүтүүтэ бу ахсынньы ыйга үлэ киллэрэр гына туһаайыллан үлэ баран истэҕинэ биир бэдэрээтчик оборудование аҕалыахтаах бэдэрээтчик кэмигэр кыайан аҕалбаппын диэн аккаастаан истэ. Ол онон эбээстээн аны кини аҕалыахтаах оборудованиета саамай элбэх детсад өттүн полностью мебелин холобура хааччыйыахтаах этэ. Ону кытта химия, биология, физика итинник предметнай кабинеттар сүрүн оборудованиеларын ити пробирката аҕалан торговый выставочный туохтар экспонаттар скелет иһин диэххэ да биология кабинета холобура итинник оборудованиены аҕалбаппын диэн аккаастаабытын эбээстээн бу сэтинньи ый бүтүүтэ контракт расторгайданна ол подрядчик реестр недобросовестных подрядчиков киллэрилиннэ уонна тутата хаҥа хаҥаттан аукцион биллэрилиннэ. Бу ахсынньы ый сүүрбэтигэр ыла хаҥа контракт баттанылла. Бу кини аҕалыахтаах оборудованиетын хаҥа бэдэрээччик билиннэҕинэ эһиил олунньу ыйга биирдэ аҕалар кыахтаах. То есть олунньу ыйга бу оборудование барыта ситэриллэн кэллэҕинэ, объекка тиийэн туруорулуннаҕына биирдэ арыйар кыахтанар. Оччоҕо ити сүүрбэ чыһылаҕа ахсынньы ыйга буолар сүрэх били открытие тохтуур. Открытие тохтуур туруктанна уонна эһиил олунньу ыйга көстө. Но ити эппитин курдук тутуутун үлэтэ полностью бүтэр. Быйыл баҕанаммытын курдук ол оборудование кэлбэтэҕин тэһибээстээн эһиилгигэ көһөр. Олох оччо оскуоланы бүтүннүү толору хааччыйаҕыт Да, полностью. Саҥа тугун. Да. Үчүгэй үтү. Бииккэтигэр, ложкатыгар тиийэ барыта баар буолуохтаах. Сөп. Өссө социальнай объектарга киитэххэ өссө ханнык туох үлэлэр бардыларый? Манна сразу сыһыары этэн эттэххинэ. Быйыл Аммаҕа да. Аммаҕа ханнык туохтар это кулууптарбыт. Улууспутугар дьэ. Быйыл былаана социальнай объектарбытыгар туһаайан эттэххэ Ото кыралаан уонна улахан ремоннар биир сүрүннээн улахан ремонт хассын как раз открытиета буолаары турар Абаҕа культура дьиэтин хапытаальнай ремонун үлэтэ түмүктэннэ. Национальный проект культура чэрчитинэн 18 миллионнаах ремонт үлэтэ түмүктэннэ. Хассын күн ахсын бу сүрэхтээри арыйаары торжественнай чааһын оҥороору сылдьаллар. Ону кытта КРСТ программа чэрчитинэн Соморсун уонна Алтан нэһилиэгэр кулууп тутуутун үлэтэ эмиэ бара турарын бэркэ диэн билэбит бары. Ону кытта суолларбыт, иистэрбит это социальный объектарга буолла. Социальный объектарга ити поликлиникабыт сваятын тутуутун свая маҥнайгы сваятын бу күһүн түһэрбиппит сахалаабыппыт аны хаас халхыы бу сваята кэлэн турар күн бүгүн объекка барыта буотах но үксэ кэлэн турар аны хааскааҥҥа барытын аҕаланнар эмиэ түһэрэннэр халхыы үлэтэ халханан 25 сыллаах харлан Хаҥа поликлиникабыт үлэҕэ киириэхтээх, 25 сыл бүтүөр бүтүүтэ бүтүүтүгэр дылы. Уонна Алтаҥҥа барда да уонна Алтаҥҥа да, уонна Алтаҥҥа ити детсад тутуутун үлэтин аҕалаан олоробут.